Буа мөхтәсибәтендә кышкы курслар тәмамланды. Буа мөхтәсибәте балаларның кышкы каникуллар чорын бушка уздырмады. Хаҗилар мәчетендә балалар өчен дини курслар әзерләнгән иде. 8 гыйнвар балалар өчен ял көннәрендә үтә торган әлеге дини курслар тәмам булды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Табаракаллази биядихил мульку وهو العزيز الغفور الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم وللذين كفروا Şehadet la ilahe illallah. Allah Teala şanı iman getirip. İkincisi şehadet la ilahe illallah Muhammed Bu Resulullah. da ikincisi peygamberlerge şanı. Bu iman. Peygamberlerge şanı. Üçüncüsü Kur'an'ı Kitapka şanı. kitapka şanı. Allah Teala kitaplarına. Dördüncüsü. Kimler şanı bizimizde? Bizim de iki yapta oturalım. Feriştelerge şanı. Әйтәле безгә әйтәле, мусульман кешесе нәрсәгә ышанырга тиеш? Ангелларга, Священные книги, әйе, в пророков и посланников, әйе, дөрес, в судный день әйе, и предопределение хорошего и плохого. әйе, яхшы, молодец. Башлап исмеңне әйтәле. Üç mertebe darlıktay, Юк, истин. Әйе, и ağzına, әйе, üç mertebe burnu, әйе, потом кулна, носunda kadar, әйе. Ага. Анары? потом yüzesinde üç mertebe, Ике кулны күзәт. Вот, шулай. Ага. Кулакны, вот. Анары? и потом ayak nосunda kadar. Әйе, молодец, утыр. Итак, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. второй. Намаз. Намаз. Третий. Ага. Зекет. Әйе. Четвертое. Пост. Какой месяц пост? Пост месяц Рамазан. Әйе. И пятый. И хадж. Хадж. Молодец. И Ту. ту. Әтә. Это. Әти. Ати. Әту. Эту. Әттә. Это. Әтти. Эти. Әтту. Эту. Сә. Се. Си. Си. Су. Ту. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Biz bu muhtesibati bilan birlikda ham yoshlar bo'ligi o'sha qishki kanikulllarda qishki lager uyushtirgan edik. Hamda 15-20 bolalar jiyildi. Hammalar bek tilab bunda kun sayin kelalar edi. Ular bunda o'yinlar, darslar olalar, namozlarga iranlar. Kim Qur'onni o'qiy biladilar, Alloh taolo yangi suralar yodladilar. Kimlar o'qiy bilmaydi, ular o'qirga irandilar. Hamda shu motor ishoralar Alloh tilasa inshaalloh taolo ko'rgan nasib etsin. Qishki diniy lager endi davomida shulay darslarga tugul endi biroz chiqib o'ynab takirlar bolalar shulay endi diniy musulmonlar atmosferasida bo'laroq endi bir-birisi bilan yarish hamda turli sport yarışlarında o'ynab endi vaqtlar o'tkazadilar. Gil o'qitxona endi bola chaqa endi yerinde o'tira olmaysak vaqt shu ko'ra biz endi ular uchun o'yinlar da o'ylab topib endi o'ynatamiz. Балалар атна буе мәчеткә килеп дини дәресләр алды. Мәчет янында урнашкан шугалакта хоккей уйнадылар. Төш вакыты җиткәч, мәчеткә кереп тәмле кайнар ашлар белән сыйландылар.
Илнур Сафиуллин сүзләренә караганда, балалар мәчеткә бик теләп йөрде. Остазлары өйрәткән дәресләрне ятлап килә иделәр. Дәрескә йөрүче балаларның әти-әниләре мондый чара үткәргәннәре өчен буа мөхтәсибәтенә олы рәхмәтләрен җиткерде.